Ora mi a bin Aruba 28 aña pasá, mi kohe e e e e pecho di e pashèntnan. 10% tabata trahadónan di ofisina. 10% tabata hende ku traha na hotel. So e e e e housekeeping bo tabata haña hopi. E tempu hendenan di kasino pasobra nan mester a karga e bakinan di di kuminda, di plaka. Polis bo tabata haña hopi i buschauffeur. I kasi tur nan dies 10% i bo ta haña e e trahadó, e e laborer. Awe dia 80% ta hende di ofisina, 20% e resto. Dus bo ta wak un kambio den den mi bida, den mi bida profeshonal, den 20, 25 aña, mi a wak e shift di e hendenan ku ta bin serka mi. Antes, 25 aña pasá, mi ta haña 10% pa siman, nan ta trese kargá pasobra el a bai hisa algu, lomba bai. Awor ku si mi haña un den tres luna ta hopi. Pasobra ku bo ora nan yega bo no, mi tin ku aki ku lo. Fe aña pasá mi tene kaba. Mi tene tres aña kaba. Pero no ta bin solushon pasobra nan ta haña paracetamol, nan ta haña cataflam, nan ta haña tramadol. Biba kuné. Mientras bo no mester biba kuné, mientras bo por solushoná. Klaro, no hende ta Dios, bo no por solushoná tur kos. Pero hopi negligensia si tin pa e kuido di di lomba. Anto mi ta kere nan ta unda nos tin ku bira un poko mas konsiente. Pero por ehèmpel e hende ku ku ta krak na lomba, por ehèmpel. Si bo ripará nan, ya, nan ta nan nan un òf otro manera nan a ripará, si mi hasi esei, mi ta kita un bepaalde strès di mi lomba, e ta sinti dushi, sinti bon. Pero e ta mesun adikshon ku kualke otro kos. Esei ta bira ka ora, esei ta bira ka mei ora. Enton ki ta pasa? Ki bo ta bira hasi ora? Bo ta hasi bo lomba hipermobil. Dus nèt otro banda, lokual ku bo no kier. Wak, kolumna tin tres funshon. Un, ta stabilidat, p'esei e ta para duru. Dos, ta fleksibilidat. I tres, ta protehá. Ta protehá e nèrvio ku ta pasa den. Awor, bo kohe tur tres. Ora bo sinta muchu, Bo ta hasi e sterkte ta bira met. Ora ami kuminsá keda krak krak krak, mi ta hasi e super mobil di ora. Entonces en lugar di ta stabil, mi ta hasi demasiado supel. Ku otro palabra, mañana mi ta hende ta bin serka mi, bo sa, mi tin hopi doló. Ora mi wak, mane mi bai tocha, na loma krak mane nada. Ah no, kada rato mi tin ku krak, pasobra si no mi ta, si no mi no por sinti bon. Ya, bo a hasi demasiado. Si tin un limit pa tur kos. Hopi hende bisa, ya, pero si bo bai un chiropractor tambe bo tin bai si no pibia. Te cierto motibu, te cierto nan tin rason, pero e self adjustment ku bo mes ta hasi ta fastioso. Wak, tur hende por skop un bala den, por skop un bala, pero esun ku skop den gol ta gana. Entonces hopi bia bo por kohe bo loma keda krake krake, ta yega un momento ken ta bai yuda mas. Anto awor bo ta bin un chiropractor, ki chiropractor bai hasi? Bo a krak bo loma te kasi kansa kaba. Dus en berdad si esei ta e proba, e problema ke ta bira einan, esei bo tin ku resolbe. No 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 tuma un pildo, no no krake anto kla. Kiko ta kousa ke ta bolbe bin einan? Ok, kosnan simpel. Por ta bo computer ta muchu leu, dus bo ta henter dia asina aki. Por ta bo tin djis trese un bek bek. Por ta bo tin ku lanta meia kada meia ora, move un tin. Hopi bia ora e bo kuminsa hasi esaki kaba ta lat. Dus ami ta ami ta advise hopi hende purba si bo sa ku den mei ora 45 minuut bo kuminsá henter lo e lomba, lanta mei ora, no warda e yega. Mi dice nan tuma un bòt di awa bebe, so bo tin bai baña forsá. Bo sa, dus e problema, e root of the problem, esei nos tin ku adres'é, no no kon mi ta resolb'é. Wak, bo bo por bin serka mi, bo por krak bo lomba, ya, pero aki tres luna bo ta atrobe, aki seis luna bo ta atrobe. Awor kiko a kousa ku bo ta bin kada bes? Esei bo tin ku bai resolbé. Maybe bo tin ku bai paga un poko peso. Maybe bo tin ku bai kana un poko despues di trabou. Maybe bo tin ku lanta kada meia ora i i i i hasi poko stretch oefeningen. Bo sa? Gewoon stretch e nek bek i sigui. Pasobra nos trabou ta bai keda sinta pa traha e desk. Esei ta e toekomst di nos. Mas i mas e ta birando. Si nos no ta na trabou, nos ta ke telefon. Bo sa, bo ta bai un restaurant tur hende riba telefon, tur hende ta sinti aki, enton nan ta bisa mi tin dolor di nek, mi sa dikon. Ya, mi ta bon sa si bo sinta dies ora asina aki. Dus, dus nos, nos root di nos problem, esei ta e problema. I esei ta kosando awor ki e ta unda nos tin ku trese edukashon. Ta unda nos tin ku bai papia ku e doñonan di trabou. Wak, antes ta bisa e stul ta malo. Si, awor bo tin stul di Rolls Royce mes, pero si bo sinta ocho ora riba dje ta bai hasi mesko. Dus bo por kumpra un stul di 3000 florin i dun'e pa dun'e pa e traha dilanti, e por traha dos ora mas largu. Eventually the problem comes back. So e problema ta no e stul, no e mesa, ta nos no ta moviendo. Esei ta kosando nos problema mas grandi awor aki di salud. Esaki ta E Arubiano, bo website.